Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ардбахӕрды цытджын церемони президент раарфӕ кодта ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн. Ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлвӕткон уавӕрты министртӕн уыд фембӕлд Мӕскуыйы. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахизимӕ. Нӕ спортсментӕн пауэрлифтингӕй уыд хорз ӕнтыст. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ кӕй службӕ кӕндзысты ӕхсарджын ӕмӕ цӕсгомджынӕй, банысан кодта президент Гаглойты Алан ардбахӕрды цытджын церемонийы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн, сӕ хиуӕттӕн та загъта бузныджы ныхӕстӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн аккаг фырттӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Товарищ Верховный Главнокомандующий, курсанты молодого пополнения для принятия военной присяги готовы, исполняющий обязанности министра обороны гвардии полковник Сабанов. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ Верховный Главнокомандующий! Вольно! Вольно! Хъахъхъӕнынады министрады ахуыргӕнӕн центры базӕйы абон ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн уыд ардбахӕрды цытджын церемони. Я клянусь добросовестно изучать военное дело и бережно относиться к народному добру, всеми силами способствовать сохранению нашего национального достояния. Принимаю торжественную присягу, и пусть меня постигнет суровая кара и всеобщее презрение народа. Райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдиондзинады тыххӕй ӕфсӕддонтӕ бахордтой ард, уыдон сӕхимӕ райстой бӕрндзинад ӕфсӕддон хӕс аккаг ӕххӕст кӕнын ӕмӕ бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад хъахъхъӕныны нысанӕн. Принимаю присягу и торжественно клянусь Я, быть Яласаев честным, Тамерлан храбрым, Ацамазов, дисциплинированным, гражданин бдительным воином. Республики Аллах Хадбар Ирыстон! Ӕрсидтонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты сӕйраг командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Алы хатт дӕр уӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзут, мӕнӕ уӕ фехъуыстам, арт дӕр бахордтат. Райгуырӕн бӕстӕйы раз дӕр, нӕ адӕмы раз дӕр ӕмӕ хӕфсы ардхӕрдты сӕрты хъуыды дӕр макуы кӕнут ахизын. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ Ирыстоны сомбоны стут. Уигӕнӕн нӕй мӕ уӕ фсады дӕр мачи лӕууа, мӕнӕ уӕ дӕр бӕрӕг уыдис уӕ ахастыл дӕр, уӕ фезмӕлдыл дӕр. Мӕн Хуыцау Уастырджи мӕ зӕдтӕ зуӕрттӕ хуысгӕнӕг уӕд уӕ сорды фӕндӕгтивыл. Уӕ ныййарджыты фӕндиаг ут, ӕмӕ уӕ Ирыстон алыхатт дӕр сӕрбӕрзонд куыд уой, ахӕм арфӕ уӕд. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ кӕй службӕ кӕндзысты ӕхсарджын ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Алкӕмӕй дӕр уӕ курӕг дӕн, сӕ хъуыддагыл слӕудыстут, уыцы хъуыддаг. Рӕсугъдӕй, уӕздонӕй мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕронмӕ бакӕнут. Уӕ фӕстӕ лӕууы, мӕнӕ уӕ ныхмӕ дӕр жылӕ уӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ кӕд уын куы бахъуыдис ӕмӕ тӕссагдзинад куы уыдис райгуырӕн бӕстӕн, уӕд фидар фӕлӕууыдысты, ма бон сымах хъарм хуры бын дарддӕр Ирыстоны уӕ сарт кӕнут. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй ирон лӕгы ном, уӕ хистӕрты ном ӕмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ уӕ сӕрмӕ макуы бахӕссут, мӕ хӕдух фӕхудинаг кӕнут. Цытджын церемонимӕ ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ сӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой. Ардбахӕрды фӕстӕ июль иумӕ сӕххӕст кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимн. Цытджын мадзалы фӕстӕ президент аныхас кодта ӕвзонг ӕфсӕддонтимӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны бон Хуссар Ирыстойнаг хӕстонтӕ дӕр сӕ уӕрӕсейаг ӕфсымӕртимӕ иумӕ сӕ удтыл нӕ хъуыды кӕнгӕ хъахъхъӕнынц иумиаг паддзахадон цымыдистӕ, цӕмӕй фидӕны фӕлтӕртӕ цӕрой сӕрибар бӕстӕйы. Взонг лӕппутӕ стут, фӕлӕ алчидӕр уӕ алчидӕр ӕмбар абон. Ирыстоны хӕстон лӕппутӕ тохы быдыры сты абон дӕр хъайтардзинад, хъӕбатырдзинад ӕвдисынц. Ӕмбарын ӕй хъӕуы абон дӕр, Стыр Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ Ирыстоны интерестӕ хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ уӕ хӕссын макуы бахъӕуӕд. Фӕлӕ алы хатт дӕр сӕттӕ куыд уод, ахӕм арфӕ уӕд. Хицауад, командиртӕ архайджысты, цӕмӕй уӕ лӕгау-лӕгтӕ росӕуа. Мӕнӕ сымах хуызӕн кӕстӕртӕ хъӕуы ӕфсады дӕр ӕмӕ алы ран дӕр. Иу ныхасӕй, уӕ хъару мӕ уӕхӕдӕг. Мадзалы кӕрон Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрсидтонты хиуӕттӕн, ирон адӕмӕн аккаг фырттӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Ӕмӕ фыццаджы дӕр зӕгъын стыр бузныг, ахӕм кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Уӕхи фӕндиаг уӕд, сӕ иу се ннӕмӕй лӕгдӕр, уӕздандӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Сабоны бон дӕр ӕмӕ сӕ сомы бон дӕр уӕхи фӕндиаг уӕд. Мах та архайджыстӕм, фӕлӕ Ирыстон ӕрмӕст ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ сӕ Ирыстон адӕм алкӕмӕй дӕр сӕ буз куыд уой, ахӕм арфӕйы иумиаг Абон дугмӕ рӕстӕг уӕззау у, фӕлӕ сӕ дугмӕ рӕстӕгы хуыздӕр куыд у, ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Службӕгӕнджытӕн та паддзахады сӕргълӕууӕг загъта ныфсы ӕмӕ хъӕбатырдзинады фӕндиӕгтӕ. Косы Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты службӕты ӕмгуысткӕнынады актуалон фарстытӕ уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим ӕмӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Александр Куренковӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй дыууӕ бӕстӕты министрӕдтӕ цӕттӕ сты ӕнтыстджын ӕмгуысткӕнынадмӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелла. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд уӕлвӕткон уавӕрты службӕты ӕмкуысткӕнынады актуалон фарстыты фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕ ирвӕзынгӕнӕг куыстуӕтты хсӕн ӕмгуыстад размӕ цӕуы ӕмӕ сын сӕ архайды сӕйраг фӕдыздӕхӕнты ис стыр ӕнтыстытӕ. Уӕрӕсе кусы Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ цы техникӕ ис, уый цалцӕг кӕныныл, афтӕ ма сӕ ног ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ видеоконференцион бастдзинӕдты системӕ сифтонг кӕныны фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Александр Куренковы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрад цӕттӕ у ӕнтыстджын ӕмкуысткӕнынадмӕ. Решена совместная работа по оценке потребностей МЧС Южной Осетии в поставке новой и ремонте имеющейся специальной техники, организации системы видеоконференц-связи и предоставления комплектов снаряжения для пожарных расчетов. МЧС России со своей стороны готова оказать необходимую поддержку. Гассеты Ибрагим бузныджы ныхӕстӕ загъта Александр Куренковӕн се ххуысы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, дыварсон ӕмгуысткӕнынадӕн стыр размӕцыд кӕй ис, уый. В нашей предыдущей встрече мы добились значительного прогресса в нашем двустороннем сотрудничестве. Эксперты МЧС России оказали неоценимую помощь в решении критических вопросов, стоящих перед МЧС Южной Осетии. За это выражаю отдельную благодарность. Фембӕлды рӕстӕджы ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе-Хуссар Ирыстойнаг ӕмкуысткӕнынад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хауы Уӕрӕсейы ӕддагон политикӕйы приоритетты нымӕцмӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд аивадон фӕд. 79-аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн поэт ӕмӕ нывгӕнӕг Валерий Авагимов. Уымӕн егъау у йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы сабырдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Фӕлӕ ӕппӕт йӕ цард уый снывонд кодта аивадӕн ӕмӕ йын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Йӕ цардӕй ахицӕн Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг, поэт ӕмӕ зарӕггӕнӕг Валерий Авагимов. Уый активон хайад иста 1989 2000 азты Хуссар Ирыстоны национ сӕрибаргӕнӕн тохты. Службӕ кодта фидауынгӕнӕн тыхты сконды дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр Валерий Авагимовы зонынц фыццаджыдӕр йӕ зарджыты ӕмӕ йӕ конд нывтӕм гӕсгӕ. Больше в детстве любил, в юности, портреты рисовать, вот, потом живопись. И вот так осталось у меня. Я картины меньше работаю над картинами. Потому что картину одну создавать годами надо рисовать. А такая энергия люблю быстро, за день, за два, за три. И больше, конечно, люблю портреты, пейзажи, натюрморты. Валерий Авагимов райгуырд Киевы, ӕхсӕрдӕсӕм декабры 1945 азы. Йӕ фыд уыд сомихаг, йӕ мад та Мария Козловская польшӕйаг. Йе фсӕддон службӕйы фӕстӕ Валерий ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Ахуырмӕ бацыд Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Фӕстӕдӕр та куыста Хуссар Ирыстоны нывгӕнӕн фонды. 1985 азы ссис Советон Цӕдисы нывгӕнджыты Цӕдисы уӕнг. Ӕстайӕм азты Валерий Авагимов активон хайад иста Мӕскуыйы, Новороссийск, Сочи ӕмӕ Севастополы равдыстыты. Йӕ куыстытӕ сты галереяты ӕмӕ ӕппӕт дунейы сӕрмагонд коллекциты дӕр. Сӕ иу хай та фесӕфт Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы. 1996 азы та Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны сисыл скодта аст уазнывы. Йе сфӕлдыстады фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу ссис ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Это все искусство, творчество. И песни, и стихи. И вот бывает, когда грустно, у меня ближе песня. Возьму гитару, спою. Я по ночам обычно пишу. 3 до 4. У меня машинка там все. Да, и я все по ночам пишу песни, а утром обрабатываю. И если грустно, песню одну, две сочиню или спою готовую песню. И уже душа легче, все, и стихи. Так что трудно отличить. И все люблю, и стихи, и песни, и картины. Алы азты йын мыхуыры рацыд ӕмдзӕвгӕты ӕртӕ ӕмбырдгонды. Авагимов активонӕй архайдта концерттӕ уадзыны хъуыддаджы. Арӕх-иу хӕрзаудӕн концерттӕ бацӕттӕ кодта скъолаты ӕмӕ интернатты. Йӕ музыкалон репертуар сӕйраджыдӕр уыд ӕфсӕддон темӕйыл. 5 минут до атаки поведет нас в бессмертие комбат. Через миг мы пойдем в рукопашный, Нас солдат не забудет вовеки. Йӕ низыхаттмӕ нӕкӕсгӕ Валерий Авагимов йӕ амӕлӕты онг дӕр нӕ ныууагъта аивадон куыст. Бирӕ рӕстӕг хардз кодта йӕ уарзон дӕсныйадыл. Поэт ӕмӕ нывгӕнӕг йӕ цардӕй ахицӕн 79-аздзыдӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ арӕхстдзинадӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Ленингоры поселочы уагъдцӕуӕг турниры стъолы теннисӕй йӕ хайадисджытӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ерыстӕ уадзыны сӕйраг нысан у фӕсивӕды хсӕн стъолы теннис ӕмӕ ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын. Уӕлахиздзаутӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн Ленингоры поселочы уагъд ӕрцыд турнир стъолы теннисӕй. Ерысты хайад райстой 30 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕлахиз райсыныл тох кодтой стъолы теннисы скъолаты хъомылгӕнинӕгтӕ Ленингоры поселокӕй, Орчъосан ӕмӕ Цъинагары хъӕутӕй. Ӕрбаиу сӕм сты спорты ацы хуыз чи уарзы, ахӕмтӕ дӕр. Турнир бацӕттӕгӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ерысты нысан у стъолы теннис ӕмӕ ӕнӕниз цардыуаг уадзын. День мужества народного единства Южной Осетии – особая дата, ежегодно напоминающая о стойкости народа. Мероприятие проводится в цели пропаганды здорового образа жизни. Спасибо хочу сказать тренерам, которые подготовили наших спортсменов. И большое спасибо болельщикам, которые нашли время, пришли. Уымӕй уӕлдай ма ерыстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, хайад сӕ чи исы, уыдонӕн, цӕмӕй сӕм уа ерысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сын уӕлдӕр кӕна сӕ спортивон цӕттӕдзинад. Ерысты хайадисджытӕ архайдтой ӕппӕт тыхтӕй дӕр ӕмӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Се мгӕрттӕ дӕр фӕстӕ нӕ лӕууыдысты ӕмӕ сӕ разӕнгард кодтой. Ахӕм ерыстӕ спортсментӕн хорз фадат дӕттынц фӕлтӕрддзинад райсынӕн ӕмӕ сӕ тыхтӕ равдисынӕн, афтӕ ма сӕ разылӕууӕг хӕстӕ сӕххӕст кӕныны фӕдыл сӕ фадӕттӕн ӕмбӕлон аргъ скӕнынӕн. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ лӕппуты хсӕн фыццаг бынат бацахста Куыдзеты Артур, дыккаг бынат Тараты Иракъли ӕмӕ ӕртыккаг та Тимонишвили Ника. Чызджыты хсӕн уӕлахиздзау ссис Двалишвили Мариам, дыккаг Лиза Павлиашвили ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Нини Джабаури. Стимонишвили Ника. Иумӕйаг командон хыгъдмӕ гӕсгӕ ерысты уӕлахиздзау ссис Ленингоры поселочы командӕ, дыккаг бынат райста Цъинагары хъӕуы командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Орчъосаны хъӕуы командӕ. Турнир бацӕттӕ кодта Ленингоры районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Ерысты хайадисджытӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сыл турнир ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты майдантимӕ. Ӕхсӕнадӕмон ерысты пауэрлифтингӕй не спортсментӕ равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм, уыдон уагъд цӕудзысты Хуссар Ирыстоны. Спортсментӕн хорз фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Губозты Агуындӕ дӕр. Не спортсментӕ та ногӕй ирон тырыса бӕрзонд систой егъау ӕхсӕнадӕмон ерысты. Пауэрлифтингӕй 2024 азы дунеон кубок рамбулыны ерысты нӕ уӕззау атлеттӕ рамбылдтой майдантӕ ӕмӕ та радон хатт ӕнтыстытимӕ ӕрыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Ерысты хайад райстой тыхджындӕр уӕззау атлеттӕ дунейы алы бӕстӕтӕй ӕмӕ ма Уӕрӕсейы бирӕ субъекттӕй дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 700 спортсмены бӕрц, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр. Нӕ спортсментӕ бацахстой авд фыццаг ӕмӕ иу та ӕртыккаг бынӕттӕ. Значит, в команде нас было 7 человек. Изначально должно было быть больше, но часть ребят поехали на чемпионат мира, который 2 неделями ранее был тоже в Москве. Успешно выступили. Понятно, что они нас еще больше замотивировали. Уӕлахиздзауты хсӕн ис пауэрлифтингы федерацийы президент йӕхӕдӕг дӕр. Уымӕн йӕ бон сси сызгъӕрин майдан рамбулын. Классикон пауэрлифтингы уый ӕрӕмбырд кодта 710 килограммы ӕмӕ фыццаг бынат бацахста 110 килограммы уӕзы категорийы. Ну, я сам также в пауэрлифтинге первое место и два первых места в приседе. Ну, и там мне удалось в данной федерации установить рекорд мира и Европы. Ацы ерысты стыр ӕнтыст йӕ къухты бафтыд Къудухты Сосланӕн дӕр. Уый архайдта 110 килограммы уӕзы категорийы. Алчидӕр йӕ выступление довольный баззади. Мӕхӕдӕг дӕр соответственно довольный баззадтӕн. На 110 килограмм выступать кодтон. Выступать кодтон мастер пауэрлифтинг классический. Общая рашидысты 632,5. Жим лежа нашли 177,5, становая тяга 230 кг, приседаний та в бинтах 225. Фӕтыхджындӕргонд режимы тренировкӕтӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ, нӕ спортсментӕй алкӕмӕн дӕр уыд хорз ӕнтыстытӕ. Йӕ физикон цӕттӕдзинад та радон хатт равдыста Санахъоты Алан дӕр. Уый архайдта 125 килограммы уӕзы категорийы ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Санакоев он также в народном жиме, как среди допинг-контроля, так и без. Кочев Азамат занял также первое место в народном жиме, в жиме штанги лежа. Тедит Батрадзе он занял третье место в жиме лежа. Кудухов Сослан первое место занял в пауэрлифтинге с наколенными бинтами. Авд адӕймагӕй дыууӕйӕ архайдтой ветеранты хсӕн ӕмӕ равдыстой бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ. Сӕ иу уыд Джиоты Роберт, дыккаг та Хъайсанты Алик. Им по 49 лет, выступили очень достойно. Один из них, Джоев Роберт, занял первое место по пауэрлифтингу среди ветеранов. Показал свой лучший результат. До этого он у нас много раз выступал. А второй, это, пожалуй, такая уникальная личность. Он тренируется всего лишь 8 месяцев, но за столь короткое время он показал очень хороший результат. Единственное, в тройку попасть ему не удалось, потому что он записался в открытую возрастную группу, то есть изъявил желание бороться среди молодых, скажем так. Ему буквально чуть-чуть не хватило до третьего места. Ныр спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты ног ерыстӕм, уыдон та уагъд цӕудзысты Хуссар Ирыстоны. Ацы хъуыддаг суыдзӕн куыд азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕнын, уым та атлеттӕ равдисдзысты сӕ ӕппӕт тыхтӕ. Гобозты Агуындӕ Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Къуырисӕры паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд цӕудзӕн паддзахадон телерадиокомпани Иры музыкалон преми Ӕрфӕны фӕдӕй схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Ацы аз дзы хайад исынц 15 артисттӕй фылдӕр, куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Стыр концертон программӕ уагъд ӕрцӕудзӕн фӕндзӕм хатт. Телекӕсджытӕн та аив ногазон шоумӕ сӕ бон бакӕсӕн уыдзӕн 35 декабры. Билеттӕ уӕй цӕудзысты театры кассӕйы. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.